C'était le genre de garçon qui avait toujours un sourire collé au visage. Il était gentil, beaucoup trop parfois même. Il n'aimait pas trop parler de lui, mais il avait toujours quelque chose à dire pour faire rire ses amis. Il pleurait souvent, mais de rire uniquement, jamais de tristesse. Enfin, ce qu'il aimait le plus, c'était aider les autres, les rendre heureux. Et pourtant, ce soir-là, c'est bien lui qui voulait partir le premier. Mais il n'a pas crié, n'a pas pleuré, n'a pas parlé ou même n'a pas bougé. Non, il n'a pas émis un seul bruit. Il n'a pas fait un seul geste dans la tempête qui venait de le percuter. Comme s'il était déjà en train de tout quitter, en train de mourir, en train de déserter son reflet. Et son cœur, on pouvait l'entendre craquer. Et son regard, on l'apercevait se vider, le néant total. La douleur était telle qu'elle avait tout pris, qu'il venait en un mot de tout perdre. Il n'avait plus la force de bouger, de parler, de pleurer ou même d'hurler. Alors il est resté là, debout, vide, impassible, à attendre que le monde finisse de le tuer. Ce n'était pas le genre suicidaire, non. Il n'avait pas envie de sauter du haut d'un pont ou de se tirer une balle dans le crâne. Mais ce soir-là, s'il voyait une voiture lui foncer dessus, il n'aurait pas le réflexe de se dégager, parce qu'il s'en fiche. Il n'en a plus rien à faire à présent. Il regardait le monde tourner autour de lui, sans avoir l'impression d'en faire partie. Car, au fond, peut-être qu'en te perdant, il s'est perdu aussi. Mais il n'arrive pas à se faire à l'idée qu'on ne te reverra jamais, et ça l'épuise tout ça. Son cœur est balafré et ses yeux sont cernés. Mais au fond, n'est-ce pas souvent comme ça ? Vivre tranquillement quand tout à coup, le temps nous rattrape. C'est pourtant parti de pas grand-chose. Au début, c'était rien. Personne ne s'inquiétait. Puis ça a pris de l'ampleur et tu n'es pas revenu. Tu es tombé, mais lui aussi dans l'oubli de sa propre vie. Car ce soir-là, il n'avait pas besoin de mourir pour se perdre lui-même.